Ый кэриҥэ кэм иһинэн саала үс хоһо эдэр дьон сыратынан үрдүлүүн, муосталыын, эркинниин төрдүттэн уларыйан, киһи билбэт гына тупсан, грант көмөтүнэн кэлбит тренажердарынан ситтэ ситэрилиннэ. И тааспытын көтөхтүбүт. Руки вперед и тааспытыгар хоп, хоп, еще раз, хоп, хоп. Бэйэлэрин көрүнэр, эт-хаан өттүнэн чэбдик буоларга дьулуһар эдэр ийэлэри холобур оҥостор, кыра саастарыттан үҥкүүнэн, аэробиканан дьарыктанар кырачаан кэрэчээнэлэр бу күн мустубут дьон үөрүүтүгэр бэйэлэрин сатабылларын эмиэ кэрэхсэттилэр. Фитнес плана оннук-маннык растяжканы оҥорон, онтон үҥкүүгэ дьэрэҥкэйдиигин хайыыгын. Тренерим Мария Юрьевна Афанасьева. Мин Дом творчества үҥкүүгэ үөрэнэбин. Мостик түһэ мааны турага үөрэммитим. Үҥкүүгэ шпагакка үөрэммитим, уонна солнышко үөрэммитим. Манна күннэринэн аттарыллан, саастарынан арааран хас да бөлөх үлэлиэҕэ. Билигин кэрэ сэбэрэлээх, бастыҥ быһыылаах-таһаалаах буолар туһугар тиһигин быспакка дьарыктарга сылдьар кэрэ аҥар элбэх. Үс направлениены ыытыахтаахпын. Этнофитнес 50 плюс диэн, степ аэробика, размеры плюс уонна латино танцевальный микс диэн. Бар дьон алгыһынан аһыллыбыт саҥа студия бу нэдиэлэттэн үлэтин саҕалаата. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.